Aleluya. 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 Mawu mavɔ ni gɔ alɔ kplɔkplɔ mitɔn lɛ. Nɔ e ji mi ja kɛ mi zanzan dɔn ɖɔ mi jlo na kɛ do ayiha gbɛtɔ tɔn wu. Ɖo nukɔn mitɔn, vous avez devant vous Senior Leader Kpodanho Brice, ɖo agun Cité de Jéhovah tɔn ji. Nu e ji mi jlo na kɛ do mi zanzan dɔn ɖɔ mi jlo na kɛ do cœur gbɛtɔ tɔn wu. Chrétien. Ɖo egbe din mɛ mɔ ɖɔ mi fɔn wezun kan ɖo Mawu gudo wɛ. Mi fɔn Mawu sɛn wɛ, mi ɖo nu bla wɛ, mi ɖo bi xwi bla, mi ɖo ɖɛ yi wɛ, mi ɖo fi bi gbɔn wɛ. Mi ɖo azɔn bi wa egbe ɖo agun mɛ. Mais cœur mitɔn ka ɖo aliglɔn gege hɛn agbɛzan mitɔn mɛ wɛ. Bɔ na ɖɔ nu ɖɔ ɖo egbe zangbe lɔ, mɛ ɖebu ɖe ma jlo ɖɔ cœur tɔn ɖo transformé a, mɛ mɔnkɔtɔn ɖebu si mɔ gloire Mawu tɔn ɖo gbɛzan tɔn mɛ a. E wɛ zɔn bɔ nu a kpɔn nyɔnu ɖebu ɖe ɖo arrêt li. Nu kɛn jɛ nyɔnu bɔ nyɔnu ɖo arrêt li ɔ, nu e dotoxwe e biɔ échographie li tlolo ɔ, nu nukɔntɔn ɖe nɔ kpɔn ɖɔ est-ce que gbɔjɛ ɖo finɛ a? E nɔ kpɔn ɖɔ e ɖo gbigbɔjɛ a? Nu nukɔntɔn e Mawu nɔ former ɖo xoxlɔn sin xomɛ wɛ ɖɔ c'est le cœur. Nu nyɔnu mɔ xo le tlolo ɔ, nu nukɔntɔn nɔ former ɔ, cœur tɔn nɔ former. Bɔ e nɔ yi dotoxwe e kpɔn, e blo écho bɔ e kpɔn bɔ e ɖɔ e ɖo gbigbɔjɛ, cœur ɖo xixo wɛ bo xixo wɛ ɔ, e nɔ mɔ ɖɔ vi ɔ ɖo finɛ. Mais si e ma tɛ mɔ ta bo ma tɛ afɔ ɖebu a, mɔ ɖɔ vi ɔ ɖo finɛ. Bɔ nu ɖɔ cœur ɔ former jɛn wɛ ɔ, ɖo nukɔn mɛ ɔ cobɔ ta nɔ wa, alɔ kpo afɔ kpo bi xwi kpo nɔ wa. Mɔ pɛpɛ ɖo Mawu sin nukɔn ɔ, co Mawu na bɛ azɔn ɖe ɖo yisenɔ sin gbɛzan mɛ ɔ, il commence aussi par le cœur. Co Mawu na da gbɛtɔ, hun tɔn nɔ da jɛ, cœur tɔn nɔ da jɛ kɔn hwɛ, co nu ɖe kplɛ bi xwi nɔ wa. Mɔ pɛpɛ ɖɔ co Mawu na blo gbɛtɔ hwɛ mɛ yisenɔ lɛ, co Mawu na blo gbɛzan towe ɖo jɛ nukɔn hwɛ ɔ, il commence aussi par le cœur. Amɔ ɖo egbe zangbe ɔ, a na mɔ ɖɔ yisenɔ gege ɔ, ye nɔ ɖɔ nu Mawu ɖɔ, jo cœur ce do nu mɔ, bo wa ɖagbe nu mi. Jo mi do ɖo adigban ce mɛ. Amɔ ɖiɔ gbɛzan ce. Jo mi do ɖo goyi mɛ mɔ, amɔ ɖiɔ gbɛzan ce. Jo mi do ɖo mɛhɛngble mɛ mɔ, amɔ ɖiɔ gbɛzan ce. Ma wa azɔn ɖo cœur ce mɛ o, amɔ nu ɖe ba ɖe lɛ blo bi nu mi. Mawu mavɔ, nutlɛ bi ɔ, ali ji e klɔn nɔ. Nɛgbɔn Mawu ma blo ta, bo blo afɔ, bo blo alɔ, bo blo kɔ kpo bi kpo co wa blo cœur gbɔn gudo a? Bo ka blo cœur jɛ nukɔn. E xlɛ co Mawu na ɖagbe mɛ ɖe ɔ, e nɔ to changer cœur tɔn hwɛ wɛ. Amɔ ɖo egbe zangbe ɖo agun mɛ ɔ, ɖe mi yisenɔ ɔ, mi ba mɔ na changer cœur mitɔn a. Amɔ ɖe ba mi nɔ ɖɔ hweɖebunu ɔ, Mawu mitɔn ni ɖiɔ gbɛzan mitɔn. Mawu ka si ɖiɔ gbɛzan towe ma ɖiɔ cœur towe a? Mawu si ɖiɔ ta towe ma ɖiɔ cœur towe a? Mawu si ɖiɔ gbɛzan towe bo ɖe we sin yɔn ma ɖiɔ cœur towe a? Mɛ ɖebu ɖe ɖo Mawu xwe do wɛ, bɔ ayixa tɔn ma ɖiɔ le a, mɛ mɔnkɔtɔn si mɔ gigo Mawu tɔn kpɔn gbeɖe a. Egbe din ɔ mi ɖo Mawu sɛn wɛ, amɔ gege mitɔn mi ɖo goyi mɛ. Nɛ a sixu sɛn Mawu kpo goyi kpo, bo na ɖɔ Mawu ni do nu mi gbɔn? A ko ɖo goyi wɛ, nu Mawu ka na we kwɛ ɔ, nɛ e na yi gbɔn sɔ? Goyi ko ɖo hwɛ mɛ. Nu Mawu ka do dɔkun nu we ɔ, a na ɖi ba gbɔn gbɛtɔ ji o. Nu Mawu a do dɔkun nu we ɔ, nɛ a na nɔ gbɔn gbɛtɔ lɛ tɛntin? E wɛ zɔn nu nukɔntɔn ba Mawu ɖe nɛ tɛ. Mawu ɔ, e tɛ ba jɛ kɔn. Mɛ ɖo goyi ɔ ni ɖe goyi sin gbɛzan tɔn mɛ, co Mawu ni sixu wa ɖagbe ni. Nu wegɔ nyi ɖɔ a nyi agalɛtɔ, bo ka ba gbla corriger hwɛɖe a, bo ɖɔ Mawu ɖɔ jo mi do ɖo aga kwilikwili ce mɛ, amɔ wa ɖagbe nu mi. Eyin ɖɔ Mawu jo do agalɛ mɛ, bo ka wa ɖagbe nu we ɔ, fitɛ a ka jlo na tɔn ɖe sɔ? Nu Mawu jo do aga mɛ, bo ka do dɔkun ɖiɔ gbɛzan towe ɔ, nu a ka kɔ fi ɖe a ja yi tɔn ɖe sɔ? Gege mitɔn, mi ɖo agun mɛ, amɔ hwɛ ma sɔ kɛ mɛ hu gan ɖo mi mɛ. Mi nɔ sɔ hwɛ sɔ kɛ mɛ a, bo ka ɖo gigo Mawu tɔn ba ɖo agun mɛ wɛ. A ɖo hwɛ sɔ kɛ mɛ a, Mawu ka ɖɔ sɔ hwɛ sɔ kɛ nɔzo towe, mɛ ma sɔ hwɛ sɔ kɛ na jo hwɛ nu mɛ ɖe su a. A ka hɛn mɛ ɖɔ ɖo ayixa mɛ gbangbangban bo ɖɔ nyɛ a, na jo ni kpɔn gbeɖe a. Oku jɛn na ɖa, na jo ni kpɔn gbeɖe ya, elɔ ɖe blo ɔ, fi ɖe jɛn na fo ɖo. Hwenu ɖe a hɛn nu mɔnkɔtɔn wu ɔ, etɛ Mawu ka sixu wa nu we? Hwenu ɖe a hɛn hwɛ ma sɔkɛnu wu ɔ, etɛ Mawu ka sixu wa nu we? Yi gbe, etɛ blo ɖebu nɔ yi gbe bo sɔ hwɛ sɔkɛ. Bo kpɔn ɖɔ fitɛ Mawu mitɔn ka na da sɔ yi ɖo. Nu ɖokpo ba Mawu ɖe ɖɔ tɛ, a ni libérer cœur towe. Bo tunwun mɛ mɔnkɔtɔn sɛn xa mɛ. Bo kpɔn fi ɖe Mawu na da hwɛ mɔnkɔtɔn sɔ yi ɖo ɔ. Kpɔn Etienne. Etienne mɔnkɔtɔn ɔ, e wa nuɖebu a. Amɔ gbɛtɔ lɛ do hwɛ nu Etienne. Ye ɖɔ xo kɔ n'i, ye da hwɛ n'i. Amɔ co Etienne na ku ɔ, e ɖɔ Tɔ ce, jo hwɛ nu ye. Etienne lɔ biɔ hwɛ sɔkɛ ɖo gbɛtɔ sin ta mɛ co bo ku. Amɔ ɖo egbezan gbe ɔ, mi na mɔ ɖɔ gege mitɔn na gun mɛ gbe ɖi hwɛ sɔkɛ sɔ mi mɛ a. Mi ɖo Mawu sɛn wɛ. Mi ka ɖo hwɛ sɔkɛ miɖe lɛ wɛ a? Mi ka fun blo ɖɛ xo ɖo kpɔ wɛ, bo ɖo nicɛ nicɛ ɖɔ wɛ? Mi fun blo weɖu ɖo kpɔ wɛ, bo ka ɖo hwɛ sɔkɛ miɖe wɛ a? Mi ɖo kpɔ ɖo agbaza mɛ, amɔ xomɛ kɛnkɛn lɛ mɛ mi ɖe. Mi ɖo kpɔ ɖo agbaza mɛ, amɔ xomɛ vovo wɛ. Nɛ Mawu ka si ɖe gigo tɔn xlɛ gbɔn? Mi ɖo Mawu sɛn wɛ, bo ka ɖɛ xo do nɔzo mitɔn wɛ. Mi ɖo xwixwe do Mawu wɛ kpo nukuji kpo. Nɛ mi ka si mɔ gigo Mawu tɔn gbɔn? Tant que a ma ɖiɔ ayixa towe a, nɛ Mawu ka si ɖe gigo tɔn xlɛ gbɔn? Vi ɖebu ɖe Mawu ja formé, bɛ ɖɔ hun ce ni ma xo hwɛ o to da mi hwɛ ɔ, vi mɔnkɔtɔn si wa gbɛ a? E si wa gbɛ kpɔn gbeɖe a. E xlɛ ɖɔ mɛ ɖebu ɖe gbɛ ɖɔ eo, ayixa ce nɔ mɔ ɔ, etɛ Mawu ka si wa ɖo gbɛzan tɔn mɛ? Mi ɖo Mawu sɛn wɛ ɖo egbe agun mɛ. Mi ka ɖo miɖe gbe nya wɛ. Bɔ ayixa mitɔn bie ɖɔ nu ni gbɔn mɛ ɖe ɔ ba mi ɖe. Ayixa mitɔn bie ɖɔ nu ni gble do mɛ ɖe ɔ ba mi ɖe. Ayixa mitɔn ɖɔ nu ni wɛ mi ni mɔ ɖo avi mɛ. E ba mi ɖe. Nukɔntɔn nɔ do kɛn agunvi. Bo kɔn ɖɛ xo ba agunvi ɔ ɖe ni cɛ tɛ ka sixu cɛ. Mi do kɛn miɖe bo kɔn kple ɖo kpɔ, bo ɖo ahwangba sin ɖɛ xo bo ɖɛ xo do kɛntɔ wɛ. Nu mɛ ɖe ɖɔ ni cɛ ɔ xlɛ mi nɔ kple bo xo ɖɛ do miɖe sans le savoir. Ɖe tɛ wutu? Ɖo ayixa mitɔn ɖo transformé a. Mi kple ɖɛ xo nu na nyɔ, nu ka nyɔ ɖo ta to ayixa mitɔn ɖo kpɔ lɛ a? Hwenu ɖe nu ka ɖo mɔ ɔ, hwetɛ mi ka si mɔ gigo Mawu tɔn do? Hwetɛ mi ka si mɔ grâce Mawu tɔn do? Hwetɛ Mawu ka ɖe winyan mi do? Isɛn nɔ ɖɔ kaka bo ɖɔ, ciɔ e ku wɛ dɔn kpɔ ni nɔ xo wa. Eyin ɖɔ ciɔ ma ka ku a, etɛ ka na dɔn nyɛ kpo mɛ lɔ kpo ca? Ça dit quoi? Mi nɔ lɛ va ɖo Jesu ylɔ ciɔ wɛ. Ɖe lɔ Jesu ma ka ku a, etɛ ka na dɔn kpo mɛ lɔ kpo ca? Alléluia. Mawu ni jo hwɛ nu mi. Nu mi tunwun ɖɔ mi mɛ ɖe ɖo xwixwe do Mawu lɛ ɔ, mi ni kɛnklɛn bo ɖiɔ ayixa mitɔn. Ɖo egbe ɔ, hwɛ ma sɔkɛ mɛ sukpɔ ɖo agun mitɔn lɛ mɛ. Nukunta xo kpɔn sukpɔ ɖo agun mitɔn lɛ mɛ. Nuwanyido sukpɔ ɖo agun mitɔn lɛ mɛ. Agɔjijɛ sukpɔ ɖo agun mitɔn lɛ mɛ. Bɔ hwe mi ɖo ninɔ mɔnkɔtɔn mɛ ɔ, hwetɛ mi ka na mɔ gigo Mawu tɔn do? Mi nɔ wa kpo wuvɛ kpo, bo kɔn lɛkɔ kpo wuvɛ kpo. Mi nɔ wa kpo linkpɔn kpo, bo lɛkɔ kpo linkpɔn kpo. Mi nɔ wa kpo avi kpo, bo lɛkɔ kpo avi kpo. Ɖo tɛ wutu? Parce que cœur mitɔn ɖo transformé a. Mawu ɖo bibiɔ nyɛ kpo hwɛ kpo ɖo zanzan din ɖɔ mi ni kɛnklɛn bo tɛnkpɔn bo ɖiɔ ayixa mitɔn. E wɛ zɔn Mawu ɖɔ nu togun Izlayɛli tɔn bo ɖɔ, e ɖɔ na lɛkɔ nu mi wa to mitɔn mɛ, bo na ɖiɔ ayixa nu mi. Mawu ɖɔ ɖo Ezekiel mɛ, Ezekiel 36, verset 25 mɛ, bɛsin 25 wa yi 29 mɛ. E ɖɔ na ɖiɔ ayixa nu mi. Na ɖiɔ linlin mitɔn, bo na kɔntɛ, bo na lɛ mi we kpo si ce kpo. E xlɛ ɖɔ mɛ ɖebu ɖe Mawu ma ɖiɔ ayixa tɔn le a, e si mɔ lɛwe kpɔn gbeɖe a. Ɖo lɛwe ayixa mɛ nɔ gosin. Ze kanjɔ towe bo klan mi ɖo we ji. Ze kanjɔ towe lɛ mi we. Wɛ ko biɔ kanjɔ tlolo, alɛkɔ tlolo ɔ, a ko lɔ nɔ zo towe ɖe hɛn gble wɛ. Parce que cœur towe ɖo transformé. Ézéchiel 36, verset 25. Je répandrai sur vous une eau pure. Ah, Mawu ɖɔ na kɔn sin mimɛ ce ɖo mi ji, bɔ nukwiji e mi ko blo ɖo ayihɔn mɛ ɔ, na lɛ mi sin nukwiji ɔ bi kpin mɛ, oui. Et vous serez purifiés. Bɔ mi na mɔ lɛwe ɖe yi, oui. Je vous purifierai de toutes vos souillures et de toutes vos idoles. Bɔ nukwiji kwiji e mi ko blo, walɔ e mi ko zan ayihɔn mɛ, na lɛ mi we sin nukwiji ɔ bi kpin mɛ, oui. Je vous donnerai un cœur nouveau. Ah, Mawu ɖɔ din ɔ na ɖiɔ ayixa nu mi. Eyin ɖɔ ayixa ma ka ɖo nu, ayixa ma précieux Mawu a, nɛ wɛ ka na ɖiɔ ayixa mi gbɔn? Ɖe ko lɛ mi we hɛn na jo mi do. Amɔ lɔ dandan mɛ mi ɖo na lɛ ayixa mitɔn we. Ɖo mɛ ma ayixa tɔn ma mɔ lɛ bɔ ayixa tɔn ma transformé a, ɖebu si mɔ gloire Mawu tɔn a. Sɔmɔ e lɛ we wo tɔn ma ɖiɔ ayixa nu ye a, ye na lɛkɔ biɔ nukwiji ɖokpo mɛ. E zɔn na ɖiɔ ayixa nu mi, oui. Et je mettrai en vous un esprit nouveau. Ah, e ɖɔ hwe, merci. E ɖɔ hwe ɖiɔ ayixa nu mi ɔ, na na mi gbigbɔ ɖevo. Mawu mavɔ ni gɔ alɔ kpokpo mitɔn lɛ. Nu mi ni mɔ ɖiɔ ayixa mɛtɔn yi, bo sixu wa mɔ gigo Mawu tɔn. Nu Mawu mavɔ ni ɖe winyan ɖokpo ɖokpo mitɔn lɛ. Na ɖɔ nu nyɛ kpɔ kpɔ, ayixa mitɔn wɛ zɔn mi kpo ɖo winyan ɖe lɛ mɛ. Ayixa mitɔn wɛ zɔn mi kpo ɖo vɛ lɛ mɛ. Mi ɖo Mawu sɛn wɛ, amɔ ayixa mitɔn ka lɛnvɔjɔ a. Mi ɖo Mawu sɛn wɛ, amɔ ayixa mitɔn zɔn Mawu ko do gudo mi. Gbɛtɔ gege cɛ Mawu ko do gudo ɖo tɛtu ɖo ayixa tɔn nyɔ a. Gbɛtɔ gege Mawu sɛn wɛ ɖo tɛtu ɖo hwɛ ma sɔ kɛ mɛ wutu e ɖo winyan mɛ. Gbɛtɔ gege Mawu sɛn wɛ, amɔ afɔɖiɖe tɔn zɔn Mawu ko do gudo e. Gbɛtɔ gege Mawu sɛn wɛ, amɔ goyi tɔn zɔn Mawu ko do gudo e. Gbɛtɔ gege Mawu sɛn wɛ, amɔ mɛhɛngble tɔn, nukwiji kwiji wa zɔn Mawu mavɔ do gudo e. Mawu mavɔ biɔ nyɛ kpɛkpɛ ɖɔ mi ni kɛnklɛn bo lɛ lɛkɔ wa, bo ɖiɔ ayixa mitɔn lɛ, nu Mawu na sixu gɔ alɔ nu mi ɖo Jesu Klisti na tɔn sin kɔ mɛ.